Selamat datang di channel A3A Ripple. Sebelum Anda menonton videonya, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya guys. Dan aktifkan tombol loncengnya agar Anda bisa mendapatkan informasi mengenai produk-produk kami. Selamat menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, ketemu lagi dengan saya Edi dari channel A3A Ripple ya teman-teman. Sudah lama kita nggak bertemu face to face di YouTube saya. Kali ini pada tanggal 6 Januari 2020 saya akan mengumumkan pengumuman penting, yaitu untuk pengumuman pesanan senapan angin kloter ke-6 ya teman-teman. Dimana kloter ke-6 ini sudah 21 unit pesanan ya yang antri kepada kami pesan secara online ya teman-teman. Saya akan mengumumkan ini data komplitnya ya untuk teman-teman semua. Di sini ada berkas yaitu pesanan bagi teman-teman yang sudah menginden kepada kami ya. Sebelumnya untuk kloter ke-6 ini dipastikan insya Allah tanggal 27 Januari 2020 ini senapan anginnya akan beres dan siap kirim ya, akan beres semua dan siap kirim ke lokasi tujuan masing-masing. Saya akan mengumumkan dari urutan pertama dulu ya, dimana pada urutan pertama ini ditempati oleh Bapak Asrianto dengan nomor urut antri 154 dengan alamat kirim yaitu Penyambungan Jalan Pahlawan RT RW 00 lingkungan 1 Banjar Kobul, Kelurahan Penyambungan 2, Kecamatan Penyambungan Kota, Kabupaten Mandailing Natal, Provinsi Sumatera Utara. Halo teman-teman yang ada di Sumatera Utara, salam dari saya. Beliau memesan pada saya yaitu jenis senapan angin PCP Bocah Predator Primavera ya, dengan SN di chamber atau di tabung yaitu 03041987. Nah untuk status semuanya ada di kolom deskripsi di bawah ini ya. Bapak Asrianto ini statusnya sudah lunas ya. Terima kasih kepada Bapak Asrianto yang sudah memesan senapan anginnya. Oke, disusul oleh urutan kedua yaitu Bapak Sugiono dengan nomor urut antri 155 dengan alamat kirim yaitu Perumahan Buana Asri Blok C2 nomor 3 Kelurahan Nangewer Mekar, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor. Halo teman-teman yang ada di Kabupaten Bogor, salam dari kami. Beliau memesan kepada saya bocah pepet air rifle ya, full upgrade power dan akurasi. Dan beliau juga memesan kepada saya ND Chamber dengan nama GI Min 1 Ion ya. Ini untuk pesanan bocah pepek air rifle-nya ya Pak ya. Oke, ditunggu aja ya Pak ya pesanannya. Itu untuk keterangan lengkapnya ada di kolom deskripsi di bawah YouTube kami ya. Disusul untuk urutan ketiga yaitu Bapak Moko Purwono dengan nomor urut antri 156 dengan alamat kirim RW 2 RW 4 Dusun Dampit Desa Geli, Kecamatan Tuntang, Kabupaten Semarang. Halo teman-teman yang ada di Semarang, salam dari saya dari A3A Ripple. Beliau memesan pada saya jenis senapan angin PCP Bocah Predator SF1 ya. Dan Bapak Moko Purwono ini memesan kepada saya SN di chamber dan ditabung dengan nama Moko Purwono dengan adanya grip bintang ya. Oke, urutan keempat yaitu Bapak Denny Koswara ya. Beliau adalah orang Bandung kalau sama dengan saya ya Pak Denny. Pak Denny ini bekerja di Terminal Wisata Grafika Cikole dan ini alamat kirimnya untuk Pak Denny yaitu Terminal Wisata Grafika Cikole. Dan beliau memesan kepada saya yaitu 1 unit PCP Bocah Predator jenis tipe Primavera dengan SN di chamber D Combat ya teman-teman. Urutan selanjutnya ya teman-teman disusul oleh Bapak Mupidu Siroji dengan nomor urut antri 158 dengan alamat kirim yaitu Kampung Penggoreng, Desa Mangunreja, Kecamatan Pulau Ampel, Kabupaten Serang, RT 2 RW 1 Provinsi Banten. Beliau memesan kepada saya yaitu Bocah Predator Primavera ya dengan SN di chamber yaitu Imam Guntur dan SN di tabungnya yaitu Move Undercoast B. Untuk urutan selanjutnya yaitu saya umumin juga untuk Bapak Eko atau Bapak Afrianto. Dan beliau mempunyai nomor urut antri 159 dengan alamat kirim Jalan Ki Gede Insuro RR Jambi nomor 716 RT 16 RW 6 Kelurahan 30 Ilir, Kecamatan Ilir Barat 2 Jambi ya. Memesan pada saya jenis senapan angin PCP Bocah Predator Primavera dengan SN chamber dan ditabungnya dengan nama AJ Afrianto. Oke, untuk selanjutnya yaitu masih tanggal 25 November 2019 kemarin itu
ada pesanan juga yang masuk pada saya, yaitu yang dilakukan oleh Ibu Irma atau Bapak Abi dengan nomor urut anti 160 dengan alamat kirim yaitu RT 9 RW 3 Kecamatan Kintab Kabupaten Tanah Laut, Jalan Perikanan, Provinsi Kalimantan Selatan. Beliau memesan pada saya yaitu teman-teman jenis senapan angin PCP bocah predator Primavera dengan SL di chamber dan ditabung dengan nama Abi _ Cima ya. Oke, ini semua keterangan deskripsinya ada di bawah keterangan YouTube kami ya teman-teman. Dan untuk urutan selanjutnya yaitu disusul oleh Bapak Nyoman Suwarta. Bapak Nyoman Suwarta ini mempunyai nomor urut anti nomor 161 dengan alamat kirim yaitu Jalan Liar Saudara nomor 36 Semarapura, Road Kangin, Kelungkung, Bali. Kalau teman-teman yang ada di provinsi Bali, salam dari kami dari Ripol. Beliau Bapak Nyoman Suwarta ini memesan pada saya jenis senapan angin PCP bocah predator tipe Primavera dan memesan kepada saya yaitu SN di chambernya dengan nama Nyoman Suwarta. Oke teman-teman, ini untuk urutan 161 ya. Nah disusul untuk urutan selanjutnya yaitu dari Bapak Alvan Perdana. Bapak Alvan Perdana ini mendapatkan nomor urut anti 162 ya teman-teman, dengan alamat kirim yaitu Pengadilan Negeri Singkil, Jalan Singkil Limo, kilometer 20 Kabupaten Aceh Singkil, Provinsi Aceh. Halo teman-teman yang ada di Provinsi Aceh, salam dari saya ya teman-teman. Beliau memesan pada saya jenis senapan angin PCP bocah predator tipe Primavera dengan SN di chamber dan ditabung dengan nama Ken Arok ya. Ini lucu namanya ya, Ken Arok. Oke, disusul lagi untuk urutan selanjutnya yaitu Bapak Saryono dengan nomor urut anti 163 dengan alamat kirim yaitu Desa Wirun, RT 1 RW 3 Kecamatan Kutoharjo, Kabupaten Purworejo dengan kode pos 54212. Beliau memesan pada saya sama dengan Bapak Alvan yaitu jenis senapan angin PCP bocah predator tipe Primavera ya, dengan SN di chamber dan ditabung dengan nama Semesta 383. Dan untuk urutan selanjutnya yaitu disusul oleh Bapak Jainal Abidin atau Bapak Wawan Waskina. Ini beliau mendapatkan nomor urut anti 164 ya, dengan alamat kirim yaitu Desa Kertasura, Blok 1 RT 2 RW 1 Kecamatan Kapetakan, Jalan Sunan Gunung Jati, Kabupaten Cirebon. Halo teman-teman yang ada di Kabupaten Cirebon, salam dari kami. Beliau juga memesan kepada saya yaitu jenis senapan angin PCP bocah predator Primavera. Memang Primavera ini adalah produk yang paling diminati untuk ayah kami ya teman-teman. Dan ini untuk Bapak Zainal Abidin, ini beliau memesan kepada saya SN di chamber dengan nama Subhan Abidin. Oke, untuk selanjutnya saya juga ingin mengumumkan yaitu pesanan Bapak Sertu Aplin Stam Tumongka yaitu dengan nomor urut anti 165 dengan alamat kirim yaitu kantor Koramil 2 Limboto, depan Polres Limboto, Jalan Jenderal Sudirman, Kelurahan Hepulawa, Kecamatan Limboto, Kabupaten Gorontalo yaitu Provinsi Gorontalo ya teman-teman. Beliau juga sama masih memesan bocah predator Primavera ya, dengan SN di chamber dengan nama putranya sendiri tentunya yaitu Bilobot. Oke, untuk komandan ya, untuk Bapak Sertu Aplikan Tumongka. Oke Pak, ini sudah diproses, tinggal menunggu hasilnya aja ya Pak ya. Dan disusul untuk urutan selanjutnya yaitu Bapak Taufik Hidayat atau Ibu Ella Fitani dengan nomor urut antri 166 dengan alamat kirim Kampung Pedurena, Jalan Wibawa Mukti 2, Gang Haji Tekel, RT 3 RW 11, Kelurahan Jatiluhur, Kecamatan Jati Asih, Kota Bekasi. Beliau memesan juga sama yaitu jenis senapan angin PCP bocah predator Primavera dengan SN di chamber dan ditabung dengan nama Taufik.HD.91. Oke, ada semuanya di penjelasan lengkapnya di YouTube saya ya, di deskripsi YouTube saya. Dan disusul untuk urutan selanjutnya yaitu pesanan atas nama Bapak Sandi dengan nomor urut anti 167 dengan alamat kirim Jalan 28 Oktober RT 2 RW 13 Kelurahan atau Desa Siantan Hulu, Kecamatan Pontianak Utara, Kota Pontianak, Provinsi Kalimantan Barat.
belum memesan pada saya jenis senapan angin PCP bocah predator tipe Primavera dengan SN di chamber dan SN ditabung dengan nama Sandi ya. Oke, semuanya ada ya teman-teman, tak usah khawatir, pasti saya umumin ya teman-teman untuk pesanan dari teman-teman ini. Dan disusul dengan urutan selanjutnya yaitu pesanan atas nama Bapak Basrin atau Bapak Adar dengan nomor urut antri 168 dengan alamat kirim Jalan Lintas Dongo RT 7 RW 3 Desa Kananga Kecamatan Bolo Kabupaten Bima Provinsi Nusa Tenggara Barat. Kalau teman-teman yang ada di Nusa Tenggara Barat, salam dari saya. Beliau memesan pada saya jenis senapan angin PCP bocah predator tipe SF1 ya dengan SN di chamber dan ditabung dengan nama Bima Sena. Oke teman-teman, selanjutnya untuk urutan nomor urutan 169, baik saya akan umumkan juga. Ini ada pesanan atas nama Bapak Baika Mutika. Ini beralamat kirim di Dusun Cek-Cek T4 RW 4 Kelurahan Aing Panas Kecamatan Peragaan Kabupaten Sumeneb Bandura. Belum pesan pada saya yaitu bocah efek air rifle dengan proporsional keling ya, dan sudah di-upgrade. Beliau memesan pada saya untuk SN chamber dan ditabung dengan nama Ankal 99 ya teman-teman. Oke, disusul lagi oleh urutan selanjutnya yaitu pesanan Bapak Tri Agus Setiawan. Bapak Tri Agus Setiawan ini mendapatkan nomor urut antri 170 dengan alamat kirim Desa Tolisu Kecamatan Toili Kabupaten Lubanggai Sulawesi Tengah. Beliau memesan pada saya bocah efek air rifle proporsional kelingnya teman-teman dengan SN di chamber yaitu dengan nama Agus NNI dan untuk SN ditabung dengan nama Trio Cahaya. Oke komandan, tunggu aja ya proses pembuatan senapan anginnya. Ini tanggal 27 ya teman-teman, saya garis bawahi tanggal 27 bulan Januari 2020 dipastikan itu fix akan selesai ya teman-teman. Dan untuk ini masih ada 4 lagi ya teman-teman, jadi maaf aja bagi teman-teman yang ini harap simak terus karena ini saya akan umumkan pengumuman penting juga bagi teman-teman semua. Urutan selanjutnya yaitu Bapak Yurdian Syahnur dengan nomor urut antri 171 dengan alamat kirim Desa Singkawang RT 1 Kecamatan Muara Bulian Batanghari Provinsi Jambi dengan kode pos 36611. Beliau memesan pada saya jenis senapan angin PCP bocah predator SF1 dengan SN di chamber dan ditabung dengan nama Yumna. Oke, ini terima kasih untuk Bapak Yurdian Syahnur. Nah, selanjutnya yaitu pada tanggal 15 Desember 2019 yaitu ada pesanan online yang masuk pada saya yaitu dengan nama Bapak Ahmad dengan nomor urut tadi 172 ya teman-teman. Alamat kirim yaitu Parit Semarang RT 11 RW 6 Kelurahan Sungai Gantang Kecamatan Kempas Kabupaten Indragiri Hilir. Beliau memesan pada saya jenis senapan angin PCP bocah predator tipe SF1 ya teman-teman dengan SN di chamber dan ditabung dengan nama Fahri ya. Selanjutnya yaitu Bapak Edi Gunawan dengan nomor urut antri 173 ya teman-teman dengan alamat kirim KPR Cendrawasih Green Park Blok D nomor 3 Jalan Jambu Aimas Unit 1 Kelurahan Malawili Kabupaten Sorong Papua Barat. Halo teman-teman yang ada di Papua Barat, salam dari kami dari Entry Eripol ya. Beliau memesan pada saya jenis senapan angin PCP bocah predator Primavera ya dengan SN di chamber dan ditabung dengan nama Edi Gunawan. Dan ini urutan terakhir yaitu pesanan atas nama Bapak Iwan atau Bapak Barik ya dengan nomor urut antri 174 dengan alamat kirim yaitu RT 3 RW 2 Dusun Jenjen Desa Kali Tengah Sugio Lamongan Jawa Timur dengan kode pos 62256. Beliau memesan pada saya jenis senapan angin PCP bocah predator tipe SF1 dengan SN di chamber yaitu dengan nama Rijal 027 dan untuk SN ditabungnya dengan nama Dina 029. Oke teman-teman, terima kasih yang telah menyaksikan videonya dari awal sampai akhir. Saya juga mengucapkan terima kasih untuk teman-teman kita semua yang tergabung dalam kloter ke-6 ini yang sudah memesan 21 unit senapan angin ya. Dan ini langsung under saya langsung ya teman-teman. Ini pesanan 21 unit ini langsung melalui saya langsung.
bukan melalui adik saya. Dan mungkin untuk pesan saya yaitu idam akan diumumkan oleh adik saya sendiri. Dan ini terus terang aja, ini untuk kloter ke-6 saya pastikan yaitu pesanan dari teman-teman semua akan beres pada tanggal 7 itu, yaitu siap kirim ya teman-teman. Jadi tanggal 25-nya itu dipastikan sudah unitnya sudah beres ya, dan tanggal 26 kita akan lakukan uji akurasi dulu oleh tim kami, oleh kita berlima. Dan untuk tanggal 27-nya itu dipastikan untuk pengiriman secara langsung ke lokasi masing-masing. Jadi bagi teman-teman yang belum melakukan pelunasan, yaitu ditunggu pada tanggal 25 ya, akan mengumumkan pengumuman lebih lanjut mengenai progres senapan angin dari teman-teman itu. Dan saya akan men-shooting ketika chambernya itu beres ya teman-teman, proses pemikiran chambernya sejauh mana dan apa tuh biasanya setelah chambernya itu di anodes atau dicat dan di tabungnya itu sudah digrafir, itu biasanya beberapa hari itu penyetalan itu nggak akan terlalu lama ya teman-teman. Dan pengumuman dari saya cukup sekian ya teman-teman. Bagi teman-teman yang lain untuk kloter 7, saya juga sedikit surat kepada teman-teman semua untuk kloter 7, yaitu pesanan sekarang membludak banget ya teman-teman. Kita nggak tahu untuk kloter 7 sudah ada pesanan sekitar 24 ya teman-teman, 24 pesanan yang antri pada kami. Jadi untuk kloter ke-7 sudah ada 24 dan belum saya umumkan karena terus terang aja saya fokus dulu ke kloter ke-6 untuk karena beberapa hari lagi tanggal 27 Januari 2020 ini pesanannya akan segera beres dan langsung dilanjut untuk kloter berikutnya yaitu kloter ke-7. Oke teman-teman, terima kasih yang telah menyaksikan video dari saya dan terus pantengin ya channel YouTube saya, yaitu di channel YouTube Report tentunya, untuk pengumuman-pengumuman penting lainnya bagi teman-teman semua agar terus memonitor perkembangan YouTube saya. Dan bagi teman-teman yang lain yang ingin menghindari senapan angin PCB Bocah Predator, saya masih membuka pintunya teman-teman. Untuk teman-teman yang lain, untuk khusus kloter ke-7 saya sediakan 30. Oke, 30 unit pesanan buat teman-teman. Jadi bagi teman-teman yang belum yang pengen mengorder, ada 6 slot lagi ya teman-teman untuk khusus pesanan online. Bagi teman-teman dan offline itu tentunya beda lagi ya teman-teman. Untuk pesanan bagi teman-teman untuk di Report untuk kloter ke-7 itu tersisa 6 slot lagi. Lebih dari itu kita nggak sanggup ya teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih yang telah menyaksikan video dari saya. Saya harap kalian sehat terus. Saya mengharapkan doa dari teman-teman, semoga proses pemikiran senapan angin PCB-nya berjalan dengan lancar ya teman-teman. Dan saya juga mengharapkan support dan dorongan dari teman-teman semua agar teman-teman bisa kooperatif, bisa kerjasama dengan saya. Syukur-syukur saya nggak terlalu gede ya untuk mengcover budget dari teman-teman itu ya teman-teman. Jadi saya mengharapkan kerjasama dari teman-teman semua. Dan segitu aja ya teman-teman. Teman-teman yang lain yang ingin mengorder senapan angin PCB-nya, kalian bisa menghubungi nomor saya, nomor WhatsApp saya di 081214439298. Dan bagi anda yang belum subscribe, tolong tekan tombol loncengnya ya teman-teman, tekan tombol subscribe-nya dan tekan tombol lonceng notifikasinya agar kalian bisa mendapatkan informasi yang berharga dari saya. Oke teman-teman, sekali lagi saya pamit mundur, ucapkan kepada teman-teman semua assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan video dari saya selanjutnya.